Hikma kãngã a yeelame tɩ zɩt baood bũmb menemdg sẽn ka ye, zɩt sẽn baood bũmb ninga, a bũmb menemdgã yaa bũmb sẽn ka ye tɩ yẽ yaool n baooda. Rall zɩt bũmb menemdgã a yaa bũmb sẽn kabg ye, yaa moore. Hikma kãngã: الغضب ريح تهب فتطفئ سراج العقول. A yeelame tɩ sũ-yikr yaa sebg sẽn yikd n kiisd yam lampa. Allahu akbar, yaa gomd dɛ. Sũ-yikri a yaa sebg sẽn yikdi n fugd n kiisd yam lampa. Rat yẽ tɩ ned sũur sã n yik wakat kãngã sẽn sõm ne fo yaa f ra gom ye, ra tʋme. Fo sũurã sẽn yikã, ra gom, ra tʋm, ra yãk na yakemde. Bala fo sã n gom, fo na n wa mikame tɩ yaa yalemd goam. Fo sã n yãk na yakemde, fo mikdame tɩ yaa yalemd na yakemde. Fo sã n tʋm, fo wat n mikame tɩ yaa yalemd tʋʋmde. Fo sũurã sẽn yika, fo lebga gãenga. Fo sũurã sẽn yikã, bãng tɩ fo yamã a gɩdẽ wã ye ka fo nugẽ wã. Fo sẽn gom fãa pa yɩ yaa gom tɩrga, fo sẽn tʋm fãa ye pa yɩ tɩ tʋʋm tɩrga, fo na yakemd me fãa pa yɩ tɩ na yakemd sẽn yaa yam na yakemd la yɛla ye. La hikmã wã soab yeel yã, sũ-yikri a yaa sebgo sẽn fugdi yam lampa n kiisda. Rĩnga ned fãa ne fo zĩnd n taaga, fo yaa paga, fo ne f zakã soaba, yãmb sã n wa gom tɩ yãmb wa mik tɩ sũ-yẽ rat n yikame fãa, bas-y goama, bas-y goama, sĩndiyã. Nina yetame tɩ yẽ na n gomame n tɩ wilg yẽ sɩda, n gom n tɩ kãsg burkĩndã n wẽneg n wa ne problɛm namba. Yãmb pa ne? Ra bao n dat n gom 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 n tɩ wilg fo sɩdlmã ye. Fo gomdame n gom n gom n gom n tɩ kãsg f burkĩndã n tɩ sãam yɛla. Yãmb pa ne yella? Ra ning menga fo tõeme n gom n gom n gom n tɩ paam bʋʋm, la bʋʋm kãngã ye pa tar yõode. Bala fo tɩ kãsga burkĩnd n dee n bʋʋm, la b yamã yif lame, b tɩgf lame, goamã kẽngã kɩtame tɩ b tɩg fo. Yãmb pa ne m mabiisi, d gũusdɛ. Fo sã n wa mik tɩ fo sũurã yikame fãa, bas goama. Fo sũurã sã n wa yik fãa, bɩ f bas goama. Sã n pa rɩ, bãng tɩ fo na n por võka mosɩɩb namba, fo na n por võka yɛla t'a manegra wa lebg toogo. Fo sũurã sã n yik fãa, bɩ f aret goamã woto, bas goamã woto abadan. Fo sũurã sã n yik tɩ fo mik tɩ fo ra yaasame, bɩ f zĩndi. Sã n mik tɩ f ra zĩame, bɩ f kɩlle. Sã n mik tɩ f ra kɩllame, bɩ f gãande. Sũurã sã n yik, yik n bao koom n yõk tɩ nabiyaam yeelame tɩ sũ-yikri bugum la b naan yia soetãan nenga, a soetãan me yaa bugum la b naan ne. Rall koom mi kiisda bugum. Fo sũurã sã n yik fãa, bɩ f yik n yõk koom. Yãmb pa ne? N pa togs hikma ninga tɩ zamaan na kãsengã yembr n be mimbara zug arzũm daare, zika bɛɛbã raa neda t'a zĩnd tẽngrã n paoog naabã yĩngrã mimbara zug n yet naabã yagdem. Naabã sũurã sẽn yikã, a yalsa khʋtba wã, a yalsa waazu wã, la a sigi n tɩ yõk koom n lebg n wa rʋʋ n kõntina a waazu wã. Sẽn wa n sa la b sʋka tɩ yaa wãna la yetɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam yeelame tɩ sũ-yikri yaa soetãan nengẽ la yia, a soetãan me b naana la nin-bugum. Rɩl yãmb ned sũur yɛng sũur sã n yik fãa, bɩ a yõk koom tɩ sũurã sigdame. Fo sã n wa yã ned sẽn gom yalemd goam, maa pa pid goam, maa sãang goam fãa, a goamã la nin-sũ-yikri. Yãmb pa ne? Ned me sũur nan pa yik tɩ f pa maan mimse. Nong bɩ f tar bʋʋm. Baa fo tar bʋʋm, fo sũurã sã n yik tɩ f gom fãa, f na n wa maana mimsa. D gũus tɩ sũ-yikr yaa gãeemse. Wallahi, fo sũurã sã n yik tɩ fo ket n goamda, bãng tɩ yaa wa kado nam la fo kõt f bɛɛba. Bala fo bɛɛbã ra kolldame tɩ fo sũurã yik tɩ f gom yalemda goam tɩ bãmb paam n dɩk. Rɩl fo sũurã sẽn yik tɩ fo goamda mosã, fo bɛɛbã kãasda mosã n suiidẽ n dat n tɩ wilg nebã tõnd sẽn da yeta yaa woto, tɩ yãmb yeta a yaa nen-tɩrga ye, pa wʋmda sẽn gomde. Tõnd sẽn da zãngda tɩ yãmb defãndda wã, y pa wʋmda sẽn gomde. Zik neda sẽn wa n gomd wakat kãngã yaa sũ-yikr goama. La sũ-yikrã noomã bɛɛba paam n wʋk la. Rĩnga gũusi tɩ fo sũ-yikrã wakat la fo laasd fo bɛɛba. Fo bɛɛba sẽn da koll fo yʋʋm pisi n dat tɩ fo yõsg tɩ b pa tõe n paam fo tɩ f yõsga. Fo sũurã sẽn yikã, minit yɛng tãa pʋgẽ la fo yard f bɛɛba n kõb b sẽn da kolld yʋʋm pisi 40 n pa tõe n paama. Minit yɛng la fo sẽn kõb ne sũ-yikri. Sũ-yikri yaa yel wẽnde m mabiisi. Naam. Hikma kãnga: الغضب ريح. Tahubbu fa tutfi'u siraj al-uqul. A yeelame tɩ sũ-yikr yaa sebg sẽn yikd n kiisd yam lampa. Allahu akbar, yaa gomd dɛ. Sũ-yikri a yaa sebg sẽn yikdi n fugd n kiisd yam lampa. La tɩ yẽ tɩ ned sũur sã n yik wakat kãngã sẽn sõm ne fo yaa f ra gom ye, ra tʋme. Fo sũurã sẽn yikã, ra gom, ra tʋm, ra yãk na yakemde. Bala fo sã n gom, fo na n wa mikame tɩ yaa yalemd goam. Fo sã n yãk na yakemde, fo mikdame tɩ yaa yalemd na yakemde. Fo sã n tʋm, fo wat n mikame tɩ yaa yalemd tʋʋmde. Fo sũurã sẽn yika, fo lebga gãenga. Fo sũurã sẽn yikã, bãng tɩ fo yamã a gɩdẽ wã yeka fo nugẽ wã. Fo sẽn gom fãa pa yɩ yaa gom tɩrga, fo sẽn tʋm fãa pa yɩ tɩ tʋʋm tɩrga, fo na yakemd me fãa pa yɩ tɩ na yakemd sẽn yaa yam na yakemd la yɛla ye. La hikmã wã soab yeel yã: sũ-yikri a yaa sebgo sẽn fugdi yam lampa n kiisda. Rĩnga ned fãa ne fo zĩnd n taaga, fo yaa paga, fo ne f zaka soaba, yãmb sã n wa gom tɩ yãmb wa mik tɩ sũyã rat n yikame fãa, bas-y goama, bas-y goama sĩndiyã. Nina yetame tɩ yẽ na n gomame n tɩ wilg yẽ sɩda, n gom n tɩ kãsg burkĩndã wẽneg wã ne problème namba. Yãmb pa ne ra bao n dat n gom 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 n tɩ wilg fo sɩdlme. Fo gomdame n gom n gom n gom n tɩ kãsg f burkĩndã tɩ sãam yɛla. Yãmb pa ne yella ra ning mengã fo tõeme n gom n gom n gom n tɩ paam bʋʋm, la bʋʋm kãngã ye pa tar yõode. Bala fo tɩ kãsga burkĩnd n dee bʋʋm, la b yamã yif lame, b tɩgf lame, goamã kẽngã kɩtame tɩ b tɩgfo. Yãmb pa ne m mabiisi, d gũusdɛ. Fo sã n wa mik tɩ fo sũurã yikame fãa, bas goama. Fo sũurã sã n wa yik fãa, bɩ f bas goama. Sã n pa rɩ, bãng tɩ fo na n por võka mosɩɩb namba, fo na n por võka yɛla t'a manegra wa lebg toogo. Fo sũurã sã n yik fãa, bɩ f aret goamã woto, bas goamã woto abadan. Fo sũurã sã n yik tɩ fo mik tɩ fo ra yaasame, bɩ f zĩinde. Sã n mik tɩ f ra zĩame, bɩ f kɩlle. Sã n mik tɩ f ra kɩlame, bɩ f gãande. Sũurã sã n yik n bao koom n yõk tɩ nabiyaam yeelame tɩ sũ-yikri bugum la b naan yia soetan nenga, a soetan me yaa bugum la b naan ne ral koom mi kiisda bugum. Fo sũurã sã n yik fãa, bɩ f yik n yõk koom. Yãmb pa ne yel-bɛda gill fãa gilli, yel-zɩsdã gill fãa, yɩɩdlmã gill fãa, zao-sõng n bɩ a zugu. Yɩɩdlmã gilli, yɛl nins ãdem-biis sẽn tar n pugd ne wã t'a tar valɛɛrã fãa, zao-sõngõ n tog n wilg gill fãa gilli. Ãdem-biis n paam bũmb ning fãa, a sã n paam zao-sõng n paasa, a zɩsga a sẽn tar bũmb ninga. La ãdem-biis sẽn tar bũmb ning fãa tɩ zao-sõng sã n pa lagma, a faagda bũmb ning sẽn be ne wã. Ral bũmba fãa, yel-zɩsdã fãa, yel-sõmsã fãa, zao-sõng la a faasdo. Fo sã n tar da-sãnde tɩ zao-sõng ka-ba, ra-sãndã lebgda ra-wẽnde. Fo sã n tar bãngre tɩ zao-sõng ka-ba, bãngrã lebgda zɩɩlem sõd n kẽngẽ. Bũmba fãa fo sẽn paama t'a yaa neemã fãa, zao-sõng n faasda. Zao-sõng sẽn ka zĩig ning fãa lebga yooko. Wẽnnaam manegd zaoodã n kõto. Zaood tõeame n maneg koriisd f menga. Sãn vẽ beoog, bɩ f rõt f menga tɩ fo pa sõma ye. Baa fo wa n yaa sõma, rõt f menga daar fãa tɩ fo pa sõma ye. Koriisd f menga, koriis fo sugrã, koriis fo zɩlemdã goama, koriis f zaooda, rõt f menga. Ned sõmb n dõda a menga taoore tɩ nebã nan pa rõd f ye. Fo mengã rõd f menga ba tɩ fo pa pid ye. Fo mengã rõd f menga ba tɩ fo yamã menga pa pid nande. Rõd f menga tɩ fo ket n yaa zɩta. Rõd f menga tɩ fo yaa waoog n meng neda. Rõd f menga tɩ fo nan pa sɩlaam tɩrge. Rõd f meng tɩ fo pʋʋsgã menga ket n nan pa sõma ye. Rõd f menga tɩ fo koomã yõkr meng ket n pa sõma ye. Rõd f menga tɩ fo yʋng naafɩ namba ket n pa ta ye. Rõd f menga tɩ fo astagfirullah wã meng ket n pa waoog ye. Rõd f meng tɩ fo nabiyaamã salg ket n pa waoog ye. Rõd f meng tɩ fo rogmã tõkr meng ket n pa pid ye. Rõd y mense, m mabiisi, rõd y mense tɩ Wẽnnaam wa to yɩlg yã la y ra yɩlg y mensã n yaool n to zĩnd rõds pʋgẽ ye. Ned fãa zãnga menga, ned fãa corrige menga la y zãag yõ yaa yɩlgre, zãag y yɩlg m menga, zãag y pẽg m menga t'a yaa zãmse. Yel-bɛda gill fãa gilli, yel-zɩsdã gill fãa, yɩɩdlmã gill fãa, zao-sõng n be a zugu. Yɩɩdlmã gilli, yɛl nins ãdem-biis sẽn tar n pugd ne wã t'a tar valɛɛrã fãa, zao-sõngõ n tog n wilg gill fãa gilli. Ãdem-biis sẽn paam bũmb ning fãa, a sã n paam zao-sõng n paasa, a zɩsga a sẽn tar bũmb ninga. La ãdem-biis sẽn tar bũmb ning fãa tɩ zao-sõng sã n pa lagma, a faagda bũmb ning sẽn be ne wã. Rall bũmba fãa, yel-zɩsdã fãa, yel-sõmsã fãa, zao-sõng la a faasdo. Fo sã n tar da-sãnde tɩ zao-sõng ka ba, ra-sãndã lebgda ra-wẽnde. Fo sã n tar bãngre tɩ zao-sõng ka ba, bãngrã lebgda zɩɩlem. Sõd n kẽngẽ bũmba fãa fo sẽn paama t'a yaa neemã fãa, zao-sõng n faasda. Zao-sõng sẽn ka zĩig ning fãa lebga yooko. Wẽnnaam manegd zaoodã n kõto. Zaood tõeame n maneg corriged f menga. Sãn vẽ beoog bɩ f rõt f menga tɩ fo pa sõma ye. Baa fo wa n yaa sõma, rõt f menga daar. Hikma kãngã: man istaana bil aqli saddadahu. Ned sã n kot kãndgo ne fo mengã yamã, rat n yeele wakat fãa fo baooda yell fãa fo vaɩsda la ne yam ning Wẽnnaam sẽn kõ fo wã n tagsd n gɛta, bãng tɩ f pa na n tʋm n tudge. Ned ning sẽn dɩkda yam ning Wẽnnaam sẽn kõ n utilisd, n tagsd, n pẽesdẽ yɛla n tʋmdẽ, bãng t'a soabã pa na n tʋm n tudge abadan. Faa hikma kãngã yeelame: dalla man ihtada bi gayrillah. Ned ning sẽn yeela t'a kãndame, ned ning sẽn dõda meng tɩ yẽ kãndame tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam kãndga la a soab tik n kãnd, yã wã soab belga menga, yã wã soab belga menga. Ned sẽn yet yẽ kãndame tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam kãndga la pa yɩ ne nabiyaamã kãndga la a soabã tik n kãnd, yã wã soab belga a menga.